Il est né un soir d'orage, quand le fleuve frappait ses rives comme un tambour. Sur la planérie, autour de son cou, un collier étrange, de petites écailles fines, luisantes, soudées à sa peau. Sa mère, Sawa, cache le secret sous des foulards. Son père jura. Il ne t'appartiendra pas, fleuve. Neri grandit près de l'eau. Il entendait des murmures que les autres n'entendaient pas. Parfois, les poissons sautaient quand il riait. Parfois, la berge se taisait quand il pleurait. À 12 ans, les écailles se mirent à briller à chaque crépuscule. Les femmes firent des signes contre le mauvais œil. Le devin tourne ses coris et pâlit. L'enfant porte une promesse. Une nuit, Neri rêva d'un géant d'eau, couronné de nénuphars. « Je suis le fleuve. Tu es mon fils. Je t'ai prêté au village. Il est temps de rentrer. » Neri se réveilla tremblante. Sawa serra sa main. « Tu reposes. » Mais les saisons se déréglèrent. Crue trop tôt, pirogue renversée, poisson disparu. Sur Murmura, le fleuve réclame son dû. Le chef convoque le village sur la plage. Nous ne sacrifierons pas un enfant. Sur proposition des offrandes, des chants, des calebasses de lait. L'eau reste sombre. À la tombée de la nuit, Neri s'approche seul de la rive. Les écailles sur son cou scintillaient comme un petit ciel. Si je pars, maman meurt de chagrin. Si je reste, le village se noie. Que faire ? Le fleuve souleva une vague douce. Choisir ton cœur. Sawa le rejoignit, pieds nus, le visage lavé de larmes. Écoute-moi, tu n'es pas un objet, tu es un pont. Si tu dois partir, tu ne partiras pas pour disparaître, mais pour nous sauver. Alors je te laisse partir en te tenant la main. Le village formait un cercle de torches. Le griot entonna une prière. Neri entra dans l'eau jusqu'aux genoux. Les écailles se détachèrent une à une, tombant comme des larmes de lune. L'eau s'éclaircit. Un courant lumineux enveloppe l'enfant sans l'engloutir. La voix du fleuve résonna. « Il reste parmi vous, mais sa peau me revient. » Au matin, les poissons revinrent, la crue se calma, les filets chantèrent. Neri gardait désormais au cou une fine cicatrice, trace d'un collier invisible. Il marchait sur la berge en parlant bas, et l'eau obéissait. On grava sur une pierre. On n'arrache pas un fils au fleuve, on lui apprend à tenir deux rives. Et chaque fois que le courant grondait trop fort, Neri posait la main sur sa cicatrice. Et le fleuve se souvenait qu'il avait promis. Si cette histoire t'a touché, abonne-toi à la chaîne pour d'autres contes. Laisse un like pour soutenir le récit. Partage à quelqu'un qui aime les légendes et dis-moi en commentaire à quel moment as-tu senti le choix de Neri dans ton propre cœur.